Oke, kita kasih hadiah untuk satu baris. Ada 3 buah hadiah. Satu baris 5 angka mendatar. Yang salah makin cara pemain, kita langsung cabiak kuponnya. Angke kupon sayang manyako untuk satu baris. Kupon kita nabutia bersama Abah Tahe dan FR. Hey! Bautan hati, oi udah kan doang, usahlah bengong, hanyalah udah bautan hati. Kopi pahit sandar, bulo-bulo datang dari jauh, dicabui apa tiba batanang sana aman jago. Bila dang membalisan dua, dibalik dang mudo-mudo, kukuncang buah di karua, jangke batu pertamo. Gampulah rayu padang panjang, dulu Sumatera ikutlah bergoncang. Banyaklah dulu nyawa melayang, cari angkanya 26. Si 26 angka melenggang, ala pulang ajo mamuke. Capeklah lawa nana kete-kete, cari angkonyo 70 ampe, 70 lah ampe angkonyo tolong direse. Alum mado mali disambung buahnya capek, karena biasa tandan labe kaminya tengah kuali. Papasan ambo sakit barale undanglah weli. Cari angkonyo si 3 ampe, 3 ampe, 30 ampe. Cendolah mama juga manakan, Laisa Roman balain jalan. 69 angko tandokan, 69 angko baru tak kembang. Allah keluar angko batung ke, giginya habis ubannya labe. 9 baleh di rese, 9 baleh di jawe. Alum ado mandape disambung buahnya capek. Bermula kita merdeka perjuangan Soekarno-Hatta. 40 lah 5, 40 lah 5. Si 45 angka ditanda, disambung lagi apa pula yang tiba. Datang Halimah si cando kayo, banyaklah piti punya pusako. 52 angko tabaho, 52 angko tolong ditando. Allah melenggang nan rampiang pinggang, ate bawanyo angko balubang. Salapan bajalan surang, salapan tolong dipandang, 8 kini dicentang, baaka barang lakang. Alum mado mana baca kak singojo macan, saikon lari ke hutan. 50 lah 8, 58 gitu goyang dulu sayang manyo go. Setiap malam kurang marusua, cari angkonyo 37, 30 lah 7 angkonyo kini taga 2. Berjalan amoy coba berjalan bermesra-mesra, cari si 22 angka kini serupa. 20 lah 2 kalengnya digoyang pula. Pak tipung suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung dalam hati siapa yang tahu. Kini disambung batu jado, batang adun sana ini menunggu. Tanjung Tiram babatu baro di tepi laut, letak kotanya cari angkanya 83.
Oke lah, baca talu untuk kupon kita warna putih. Kalau salah apa tadi? Kita cabia. Kita lihat dulu deh. Hati-hati bang. 20 ampek. 20 ampek, 70 ampek, 52, 33 dan 8 akur. AGC dulu untuk Anda. Oke, thank you bang. Lah, kita lanjut lagi. Masih satu baris, hey! Asik! Apa ketipang-tipung suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung dalam hati siapa yang mau. Kini disambung batu jodado. Yo Allah ruswah nagare Jambi. Ulah meluap si batang hari, si 16 angka dicari, si 16 tolong diisi, anaklah tambah di dalam buket. Oh, kini bacam puah jo tale 80 ampe, angkonyo tolong diisi 80 ampe. Alum ada kawan kamare, kini diangke apa tak jadi. Alam pulang reo menambang dari kelas Solo, taruilah ke Padang. 70 angkonan datang, si 70 angko melenggang. Oh, 70. Yolah, kalau di belakang ada duduk anak karehan jo suara tuh kalau basora deh. 70 silakan. Ada yang lain? Oke, kupon saya. Apa ketipang-tipung suara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung dalam hati siapa yang tahu. Kini disambung apa katuju, datang si Joncu ke Patambora. Kapaparang si urang Jepang, angkalah 7 datang seorang, angkalah 7 oh datang melenggang, angkalah 7 sudah ada yang menang. Oke, age jalan Uniambo. 10 angka bebas yang mengadu dalam lagu rupanya salah kita cabiak hadiah kita menanti ada 3 buah pulau. Angke kupon saya, hey! Rampil ladang membeli sandua, di Bali dengan muda-muda. Allah dikuncang, buah dikarua, kini diangke apa angko tibo. Hatilah hati, senak menjago. Atat tagak tiang gantuangan, ada kiri ada di kanan. Iyo sabale, angkonan saroman, datang sabale dalam lingkaran. Diangke pulo buahnya kawan, Allah gugur bunga flamboyan, di kiri si kumbang jantan 7-9, tolong tandokan 7-9, dan baru datang baa kabarnya kurang balakang, talua katong tapi muaro, dimakan banyak gizinya. Si 50 di bari tando, si 50 angko kini baru tiba. Disambung lagi buah kamu kok, kaluanan paling gadang, Merapi Gunung Singgalang 90
sawalunto cari angko si 23 di bari tando kini ditanam tabu ditanam bagindo ali Allah kaluwa angko saroman anam tolong dicari anam angko diisi datang salawe kata orang Sunda kini satali keceran Padang 25 anggota kaca 25 kita goyang dulu sayang hey bulan di mano kabaca hayo jika ditutui te awan hitam bulan di mano kabaca hayo jika ditutui te awan hitam kini disembuang apa datang ado badawi anak gubalo kurang lo gagah nan rancak pulo 53 angko kini nan tibo 53 angko di bari tando alum ato naniyo disambung apa nan tibo pulang aja mamca menghakinyo 71 di kartu 71 angko kini dituju belum ada dan sana yang mau Allah terentang buke jojalo kiro mandape anak gambolo 32 anggota baho si 32 angkot tolong dikira gadang sirial gadih kumpulan pahi marantau ke tanah Medan ampe puluhan 8 angkonyo tolong tandokan ampe puluhan 8 alum adonan ajan inem tarimo tando mato dari ajo 65 si 65 angko kini nana tibo datang si Elan kapalo Elan iyo sakare kapalo nago Allah nyolahia anak si Sulan ketelah kaki gadang kapalo angko 9 nan baru tibo angko 9 oh angko nana tibo aduh baris 10 angko 2 baris alum ado kawan baponyo datang jalu jua bandanyo dalam Allah bakambui pinang mudonyo cari angkonyo 76 dalam lingkaran Allah badan tuang ombak saelen kini bagumpa karang badoro cari angkonyo 89 angkonyo tolong tandokan 89 dan ada pulonan ajan perapat dan Toba tempat orang wisata 42 angkanya kira-kira datang Halimah hatinya rusuh tadilah malam Halimah nyoba kedua cari angkonyo 57 angko ditutua alum lai ado pulo kawanan namua datang dan nepo dari Jakarta si 63 digoyang hey 63 udah oke silakan maju.